lawai koire tang lebini kubapurul purabini omlang lemen singam loi nanggi inung si jaugi hima Langbangi nungsagi mairi nungda hanglaba kuyana upul tata pari namda oduna ima ite pansi yaurak pawara boy khomlang laman singam loi nang Jaugi hima Tinggi ungi Saina khol khang bad parav charaina namda kupada Akingi ungi Saina khol khang bad parav charaina namda kupada Ware kaubata hajada Patana nasaru moiribi jinglei pati ima manipur jinglei pati ima manipur nadong saru nadong Nungsiba thibada chatluri koina pamjaba thibada chatluri koina Nungsiba thibada chatluri koina pamjaba thibada chatluri koina ima irai pa leiram dare nangummi nangum nangshi kangi atang bani
ngasi amuk hanna miyamda sak taksadrabasu khwaine hena khangbiraba aihakna ikai khumrajana pabong haina mingaujaba B Jayanta Kumar Sharma amadi oja haina mingaujaba oja Sri Nomaithem Pahari Singh anibu nungsibiduna hawuleglibi saisakpi irai leima ibe mabu puning thogat pinaba mangal silbat pibinaba lengbirakliba marumapang oja guru khwai punawakpo ehakna puksel sengna taramna okchari wakhal nadi wang laibak nadi nem haiba thaudoduni ngasi pangthok chariba thoram masi lengbiraktuna tinbirariba mayamgi mateng natana aihakumba sanathong hairiba thagi chefong ama tawjariba amana pangthok chabagi itik karigumba matam amattadasu suklaimak leijadabani khwai mayamna pibiba matengna ngasigi asugumba thoram masi pangthok chaba ngamjabani aduga ngasigi thoram masida leiting oibiraduna thoramgi magun hengat hanbirariba khwai gi mafamda hanasu mangjauna su haija hode aibodi maupagum machagum luna tawbiba aduga ngasi pangthok chariba thoram masigi damaktasu ayuk nungthang khaidana awaba kaya khangbidana ibema irai leimabu akhoi isai orai handana kaidawdana tengbang birakpi ikai khumna jeribi khwai mayamna su hena khangbiribi akhoi oja ibema ayekpam ningol songtham ungbi kamela debibu amuktang stage kakhat pire haraga ibema irai leimana khurum jabagi mangal sabat ni jabagi khudong chawdu bibiu haidana kausin jari oja kamala Laikol sida numit khuding kurak ani koi pai pai rai sana jarai harau harau unarat ke kuloti Laikol sida numit khuding kurak ani koi pai pai rai sana jarai harau harau unarat ke kuloti
ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧ